Azul, akka t-id-twalam, c'est pas la peine ad commenter ɣer deffir-i. Icba-d Rebbi d Buɛaliya, akken lancer kan le direct, Buɛaliya, dans un contre, yewwi-d iswi wis sin i la JSK. Lweqt ideg Paradou tdomini, akken wen-t-id-xedmeɣ i le texte dinna, di le titre, tdomini, mais Buɛaliya, quand même, yewwi-d akka iswi, donc iswi wis sin i la JSK. Acḥal dqiqa? Dqiqa tis 79, normalement, ideg i d-yewwi iswi-yakini Buɛaliya. Voilà, d acu awen-d-iniɣ, c'est un contre. Tdomini Paradou, hein, tdomini, ur tettaǧǧa ara pratiquement ad d-ffɣen di les 18, les 20, les 25 mètres à peu près. Tdomini niqal, d acu, un contre, Buɛaliya, par deux fois yettiri, niqal yeṭṭef-it-id ugardien, taggara yessaweḍ, yewwi-d iswi wis sin. Donc, voilà, akkagi tura terbeḥ la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou. Terra-d ttaṛ, mazal ur ifuk ara lmatch, attan d dqiqa tis 80, mazal-d 10 dqayeq, balak kter, xaṭer l'arbitre yezmer ad yernu un peu plus ɣef wayakini. Donc, voilà, bɣiɣ ay seg i d-nuɣal kan bac ad d-nawi awal ɣef temlilit-akini. Donc, voilà, c'est 2 à 0 i terbeḥ la JSK, akkagi tura, di zdat n Paradou, deg unnar 20 ɣuct 1955, annar n CRB, ur ẓriɣ ara ma teẓram-t, ma ur teẓram ara, din i tetturar CRB. Donc, yewwi-d iswi wis sin Buɛaliya, umbeɛd imi d-yewwi iswi amezwaru d Kanouté di dqiqa, acḥal akken n dqiqa, atan ttuɣ. Ilaq ad t-id-rnuɣ tura dakini. Voilà, d acu ad d-iniɣ, deg uḥric amezwaru, yewwi-d Kanouté sur un contre, bien sûr, sur un contre, sur un, amek i s-qqaren, di dqiqa tis 20 i d-yewwi Kanouté iswi-ines. Donc, tura t-id-nkuriji dakini, bien sûr, u d waki t-id-nkuriji, u ad nuɣal ar le match, ad nehder, aql-aɣ en direct, nekk xeddmeɣ la technique, xeddmeɣ kul ḥaǧa, donc, voilà, ad rectifier dihina. Normalement, c'est muɣlit ɣer Buɛaliya i d-yewwin iswi. Buɛaliya, 79e minute à peu près, hein. Muɣlit ɣer. Donc, terbeḥ la JSK, akkagi tura, ad nrectifier dakini, c'est 2 à 0. Nniɣ-awen tdomini, aḥric wis sin, vraiment, deg mi d-qqlen, tdomini terbaɛt n Paradou, tdomini le match. D acu, un contre yexdem, amek i s-qqaren, le contre yexdem Buɛaliya d yerfiqen-ines, yessaweḍ yeffeɣ face à face, umbeɛd, bien sûr, voilà. Atan ad d-ikcem, wala d-ikcem akkagi, ttwaliɣ dihina, ttwaliɣ ittagi, ad d-kecmen sin yimyuraren, la JSK, Mɛemmri, i ttwaliɣ ad d-ikcem, akked Ɛǧuṭ. Ɛǧuṭ akked Mɛemmri ara d-ikecmen. Anwa deg umkan n wanwa, ur neẓra ara pour le moment. Ur neẓra ara, atan ad ttheggin. C'est une attaque nniḍen yexdem la JSK. Donc, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini pour le moment. Donc, voilà. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim kan akka kra n ttṣawer, le match akini, akka t-id-nettwali nekkni. Ad wen-iniɣ kan tzemrem ad terzum ɣer la page YouTube n l'ENTV, Dinna i yella le direct. Le direct, l'ENTV txedm-it-id finalement. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad twalim, il est bon, il est acceptable. D win i partagen akk la majorité des Facebookistes, akk les YouTubistes, YouTubeurs. Dinna i t-partagen, nekki, bon, ttawiɣ-d akka cwiya un fond ar deffir, u xlaṣ. Donc, ha-t-a yettheggi ad d-ikcem Mɛemmri akked d Ɛeǧǧuṭ. Ɛeǧǧuṭ d Mɛemmri ara d-ikecmen akka i teswiɛt akkin i tura. Ad yili tura kecmen-d, parce que iɛedda lweqt, yettili un décalage gar wayen i wen-d-qqareɣ d wayen i d-iḍerrun. Voilà, tettkemmil temlilit, tettkemmil temlilit, voilà, wen-id-ssekneɣ peut-être quelques images. Quelques images, temlilit akini. Voilà. Voilà, voilà. Ha-t-an, c'est une autre attaque ar tama-inna n la JSK. Ah, teffeɣ, teffeɣ. Teffeɣ ar berra n unnar. Voilà. Donc, akkagi, sin yiswiyen ɣer ulac. Akka ad t-id-nini. Surfet-iyi. Ttṣeyyiɣ ad améliorer un peu sur le côté technique, bac ad twalim un peu leqdic-nneɣ. Ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-qelbeɣ. Ma zemreɣ ad tt-inversiɣ. Ẓriɣ ara. Non. Zmireɣ ara ad inversiɣ l'image akini. Donc, akkagi. Tufti kan, voilà. Surfet-iyi, voilà. Déjà l'image. Ad twalim ciṭuḥ le direct. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim le direct. Tejjini-aɣ niqal lḥala-ina, le fond akini-nneɣ. Donc on va essayer. Ah, il est bloqué. Il est bloqué. Voilà. Donc, atan le match yettkemmil. Yettkemmil, sin yiswiyen ɣer ulac, ddaqiqa tis 86, akkagi, srid deg unnar 20 ɣuct 1955, di Lezzayer Tamaneɣt, donc, di Ruisseau, rrif Jardin d'Essai, ma ur tessinem ara le stade, ad wen-t-id-situyeɣ kan akka. Donc, timlilit tettkemmil, sin yiswiyen ɣer ulac, gar la JSK akked terbaɛt n Paradou. C'est un très bon score, une belle victoire, ma tkemmel, ilaq ad teṣber 4 dqayeq. Atna le problème, dominin, dominin ṣḥab n Paradou, dominin, dominin mliḥ. Donc, il y a un risque. Atan d'ailleurs, dakini, akka tettwalim, c'est une attaque. Anda ça risque, ça risque. C'est un coup franc, rrif les 18 mètres la JSK. C'est un risque. C'est un risque quand même. Akka tettwalim, c'est un risque, dinna, atan. C'est vrai, mais c'est ça, pour travailler, il faut, pour commenter. Obligé, obligé, akkagi. Obligé ad nexdem akkagi. Ah, c'est ça, ciṭuḥ. Voilà, ad icentré. Ad icentré. Daki diɣen ad wexxreɣ akkagi. Ad wexxreɣ akkagi, ça va. Non. C'est un penalty ara yewwet. Attention, hein, c'est un coup difficile. D acu, dqiqa tis 90. Aql-aɣ di dqiqa tis 90. Ça veut dire, qrib ad tfak temlilit. Berra, berra les bois, Ḥadid waqila ikemmel-as. D acu, yeɣli-d Ḥadid tura, ad iḍeggeɛ kra lweqt. Non, xaṭi, yekker, c'est bon, c'est bon, nekk kerheɣ widak i yettḍeggiren lweqt. Ha, lɛeb, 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 lɛeb. Abis, kerheɣ-t. Kerheɣ-t ɣef les joueurs nniḍen, kerheɣ-t ɣef les joueurs n la JSK. Tout à fait normal, nekkini, akka, swi leḥwayeǧ akini, c'est clair et net. Donc voilà, atan tetteddu terbaɛt n la JSK, ad terbeḥ timlilit akini, sin yiswiyen ɣer ulac, ma ur ɣliṭeɣ ara. Normalement, 2 à 0 i terbeḥ la JSK contre Paradou, ass-akini, dinna di Lezzayer Tamaneɣt. Attan tettkemmil temlilit. Dqiqa tis 90, ur neẓri acḥal yerna l'arbitre lweqt. Ur neẓri acḥal lweqt yerna. Toujours est-il que, voilà. Nezmer ad d-nini belli terbeḥ la JSK timlilit akkin tura. Atan dihina, atan, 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 atan. Ah, zemren ad d-rnun wis tlata. La zemren. Ah, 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 atan. Ruḥ a sidi, nesɛewj Rebbi xejjiṛ-ik. D win i d atiri. Ah, ya winna. Anwa wihin, ilaq ad d-awiɣ isem-is. D win i d atiri. Yewwet abalun, yelḥeq asebbaḍ-is. Wayen l'attaquant, ah, ya la JSK. Bon, Boudebouz, atan isellek-itt, Bouali isellek-itt, ma d wihina, yewwet azduz, yelḥeq agenduz, akken qqaren di lemtel. Donc, voilà. Bon, maɛlic, maɛlic ad d-nini akkagi. Bien sûr, ad nuɣal umbeɛd ad d-nawi en direct, anda ad nehḍer akkit ɣef temliliyin n wass-a, ad nuɣal ɣef temlilit akkin la JSK, anda pratiquement tdomini deg uḥric-agi wis sin, tdomini le Paradou, hein. Mais d acu, ur ssawḍen ara, ils sont bien regroupés, ṣḥab la JSK. U voilà, pour le moment, xedmen l'essentiel, xedmen-t yimyuraren la JSK. Donc, ad d-nini kan, ncallah ad as-tfak temlilit akkin, attan dqiqa u acḥal les secondes yerna. 90 dqayeq, plus 2 minutes neɣ 3 minutes yerna akkagi. Donc, atan sawi blessin les joueurs la JSK. Voilà, yezmer Nezmer ad d-nini le match, nezmer ad d-nini le match, il est gagné pour la JSK. Surfet-iyi kan ad d-waliɣ. Normalement, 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 voilà, wid ara d-yettabaɛen, surfut-aɣ, yettruḥ-d tiswiɛin le signal. Acu awen-iniɣ, Allah ɣaleb fell-aneɣ, ça ne dépend pas de nous, la connexion internet, cwiya teṣɛeb, cwiya telha, ça dépend. Alors, voilà, d acu ara d-nini, timlilit tetteddu ad tfak, normalement. Qrib ad tfak. Ur tfuk ara akk. Normalement, dayen, tewweḍ ar taggara-ines temlilit gar la JSK akked Paradou. Ad nuɣal akk ɣef wayakini di taggara, taggara-yakini, ad nuɣal, ad d-nawi, truḥ-aɣ la connexion, la connexion pour le match, iruḥ-aɣ malheureusement. Iruḥ-aɣ, truḥ-aɣ, truḥ-aɣ. Voilà, tessuli, tessuli temlilit, tessuli temlilit. Voilà. Tessuli temlilit gar, tessuli temlilit gar la JSK akked Paradou s rrbeḥ n la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac, iswiyen i d-yewwi Kanouté di dqiqa 29 akked Boualia di dqiqa tis 79. Ad nuɣal cwiṭ akka ɣer temlilit akini, ad d-nawi isallen akk yeɛnan les remplacements d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad wen-nefk ttiɛad dans une demi-heure, lmeɛna-s ɣef 6 d uzgen d asawen, on va essayer d'être yid-wen akkagi, bac ad d-nawi ɣef temlilit akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.